Wala siya yung Jordan, ha? Sumama sa panahon niya, kaya pahit ito. Doncic. Ikaw, Jordan. Kanina, hindi siya picture. Kaya yung Chicago Bulls pala ito eh. Sabi siya, wag eh. Na-shoot pa. Dos. Tapos. Ganado. Isa lang yun, Brad. Kala mo mauulit. Ayun! Nice pick. Good. Sinira, pumasok, wala. James. James again. James. Sinira, pumasok. Uy na eh. Isa 20 ko ngayon. Yun. Nice cut. Na-shoot. Naghahanap. Oh, ha? Pasa pala yun. Ayun, naghahanap ng papasahan. Hop, nakita. Na-steal, Litolits. James. James. Ayan ha. Uy! Kitang-kita. Score ay 28-25. Bell!